alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí onorár bái Faisal Tadgen. Aziya Disemboror 25 tarík, 2018, Voice of Arkanor torfóttu uggwá mozolum Rohingya Malaysia gille 5 bosór mula óil. 5 bosór baade wafes zonor fore Dhaka airportottú manúic íbaré ar moto Malaysia ya hoçé wafes diyé hóbor batti nái de híanolla bóli nizor báiyor mok zubani loiyaré aziya hon ziyólot asé yián zodi honó bái endóttu zodi híbar information bái ra táke de óile ze bái óiye interview diyé hé bái bái interview mazé lombor diya giyé, onorá lombor hín loi tuwasul gorí faribá bóli acá. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár bafor nam óilde Ali Ahmod, añár nam óilde Muhammod Huson. Zibá sóbi deháir híba óilde Sobbir Huson. Te añár bái ibá asé mane ki Malaysia giyé de, entú 5 bosór foijjonto goto Borma ham, Borma ham farar. Bormar Saindabara West Hodi anor. Mondu. Mondur zila eriya. Te 5 bosór foijjonto iye Malaysia giyé goi, entún passportor sombonde asé mane ki Malaysiattún wafes Bangladecót aizar goi. Te Dhakar airportottún dóra foijje, dóra háiyore ziyólkánat, hon ziyólkánat logiyé no niza. Ei hé adore hóbor battara no fai. Te hísabe añí de asé mane ki tuáñrar ekkán report gorí de, zeddún Rohingya bái ain asó, Rohingyar ham goró de murubbi ókkol asó. Te ítarar hañsé report tán tulí de, añár bái uar de asé mane ki talac gorí fela, onorá tuaiyore zodi mane talac gorí fela dóre, onorálla añí beci dua goríyum. Te ze hono hor hañsé mane hóbor battara yián ekká zodi mane añára foóñsai faille beci behétor óibo. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Añár report dúr diya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Añí Abdul Hafez hoiddé Kutupalong kempottún. Añár uggwá mozolum Rohingya, 5 bosór óiye Malaysiar mazé gil, hindi bou fua bái beradar Kutupalong kempot asé ehón. Híba Bangladec aizar de obostár mazé ehón Dhakattún fas gorí aiyér, Dhakattún abar wafes diyé Malaysiar mazé ehón hon ziyólot asé, ki mora ziyata honó hóbora hóbori no far. Bái ain bou fua beci perecanor halotot. Ete fon nombor duwa asé ya, e duwá ottí duwa íbar bacca asé. Ar bou fua beci perecanot. Ar zedún Rohingyar murubbi ól, lidar ól, activist ól asó hás gorí, ítarar hañsé onurod gorí de, ei manúiccúar bála bura hóborgán fon nombor duwa asé, er fon nomborot zanai faille beci bála óibo buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.